Gari. Rimchaksoa chang·sita angni gitalgipa vlog video-na. Timing da·o chinga Laimuchina ia bostu on·na nangani gimin angni ripengmung re·angenga. Da·o chinga barikoni taxi re·anggen. Na·songba joljol niaiboha. Ripengrang, chinga da·o barik sokaha. Timing barikoni chinga taxi-o Laimuna re·anggen. Na·songba niangpaiboha. Iming video-ko skip ka·gija niangbo. Imingde ripengrang, na·simangko anga ia video-o mol·molna gita namnika. Anga video tariatengon views-rang komienga ripengrang, na·simang angna dakchakna gita gualpanabe. Mainoba views-rang bang·jagenchim ong·ode video-rang tarianio namen suk ong·ja aro on·tisa gisikrang tikkelani komianga. Igo na·simang angna support ka·bo, sakantikon mol·mola. Niangaibo ripengrang na·songba. Na·songna chu·gimikkon anga ia video mesokatenga. Na·songba ia video niangaibo. Ia video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang angna support ka·na gualnabe ripengrang. Na·simangko mol·mola. Imingde anga dingtang dingtang biaprangchi man·a dipet anga re·ange re·ange na·simangna video-ko tariatgen. Aro anga indake a·palchi dingtang dingtang biapchi ong·kate anga video-ko tariatna gita chanchienga. Indiba na·simangni support-ko angna nanga ripengrang. Man·genchim ong·ode anga video-ko namnamgipa biaprangchi, dingtang dingtang biaprangchi anga re·ange video-ko tariatna gita anga miksonganirang gnang. Unigimin na·simang angna ta·rake dakchakbo aro angna ripengrang, anga 4K support ka·gipa mobile-ko nangenga, unigimin anga ta·rake krengenga. Unigimin na·simang angna support ka·bo. Mainanoba anga phone 4K support ka·gipa ia ong·janigimin anga nama quality-o anga video-rangko tarie upload ka·na man·jaenga, unigimin na·simangko mol·molna gita namnika ripengrang. Na·simang angna support ka·pachina, jedakode anga ta·rake 4K man·gipa phone-ko man·eming namnamgipa quality-rango na·simangna anga video-ko tariateming upload ka·na man·a gita na·simang angna dakchakbo. Joljol na·song video-ko chu·gimikko bon·e niaibo ripengrang. আমৰ চিজন হৈছে ন? Little nice. Da·ode bostu ra·anggipako doneming chinga re·bapilengjok. Angni ripengni nokona re·bapilengaha da·ode. Ia Cathedral Church-o napanade sikachim ripengrang. Indiba ia na·song nikenga. Namen attam simsamahani gimin chinga napana gita man·jaha. Aro somairang milijahani gimin chinga napajaha. Na·songba nikenga, andake Da·o attam simsimanirangko nike ripengrang chinga re·bapilmiting somoio lai Mukraoni ja·achina Labanona re·baha. Imangde aro taxi-o chinga re·bajaha. Mainanoba taxi-o re·bagenchim ong·ode ja·achi re·bana baten namen late ong·e sokanigimin chinga ja·achin re·tingtingbaha. Degiming ripengrang, na·simangko anga mol·molna gita namnika. Jerangan angni video-ko namnikachim, na·sima angna dakchakna gita gualnabe, aro mikkanti namnamgipa video-rangko anga na·simangna tariatgen, unigimin na·sima angna support ka·bo. Ia da·alni video-kode anga da·alni vlog video-kode iano dontongna gita namnika. Sakantikon angni video-ko niahanina mitela. Sakantikon mitela.